Ok, aujourd'hui parlons de deux petites choses sur le verbe to care en anglais. Ce verbe veut dire plusieurs choses autour du même principe. Prenez par exemple la phrase The parents care for the kids. Selon le contexte, ça voudra dire deux choses. Ça peut être une action. Les parents s'occupent des enfants. Ils font en sorte que rien de mal leur arrive, qu'ils soient en bonne santé, en sécurité. Ou alors ça peut être un sentiment. Ça voudra dire les parents aiment leurs enfants. Ils sont attachés à eux, ils ne leur veulent que du bien. C'est le même principe, mais un des deux sens est une action et l'autre un sentiment. Et ça, c'était le verbe à particules to care for. Mais en anglais, vous avez aussi to care about. Les deux n'ont pas exactement le même sens, même si des fois ils sont synonymes. To care about, c'est se sentir concerné ou être intéressé par quelque chose. Donc to care for, c'est aimer ou être attaché à quelque chose, alors que to care about, c'est juste s'intéresser à quelque chose. Mais la différence qui va nous intéresser, c'est à la forme négative. Nous aurons I don't care for something et I don't care about something. Comme on l'a vu, care for, c'est aimer quelque chose. Donc, I don't care for something, ça veut dire je n'aime pas quelque chose. Et care about, c'est s'intéresser à quelque chose, donc I don't care about something, ça veut dire je ne m'intéresse pas à quelque chose, cette chose ne m'intéresse pas. Donc ici nous avons deux sentiments différents qu'il ne faut pas confondre. I don't care for n'est pas très violent, ça veut juste dire je n'aime pas trop quelque chose, ce n'est pas mon truc. Mais c'est toujours plus négatif que cette chose ne m'intéresse pas. I don't care about something. Des fois, la nuance entre les deux devient un peu floue, et en plus I don't care for est plus soutenu, mais voilà la différence à la base. When you see where you live from a distance, it's like a dream, isn't it? I don't care for BS. I don't care to hear it. I don't care to speak it. Okay. I don't care for the situation. Any attempt to storm the cage could turn to an ambush. Whatever, man. I don't care about anything. Oh, you don't care about the environment? It's kind of fucked up, man. Hey, will y'all shut the hell up? You and me? They don't care about us. We build their roads and we fight all their wars and everything. They don't care about us. Et enfin, voyons une expression qui est connue comme étant souvent mal utilisée en anglais. I couldn't care less. On a vu que care, ça voulait dire s'intéresser à quelque chose. Donc, I couldn't care less, ça veut dire littéralement je ne pourrais pas moins m'y intéresser. En français, on dirait je m'en fiche complètement ou alors c'est le dernier de mes soucis. Mais des fois en anglais, certaines personnes oublient la négation et disent I could care less. Et pour le coup, ça veut dire je pourrais moins m'y intéresser. Et si on y réfléchit un peu, ça n'a pas le même sens. Si vous pouvez moins vous y intéresser, c'est que ça vous intéresse au moins un peu. Mais c'est tellement une expression courante et dite rapidement que beaucoup oublient la négation sans entendre la différence. Comme par exemple ici. What do you know about trigonometry? I could care less about trigonometry. Alors que normalement c'est avec la négation, comme ça. Whatever it is that you're offering, we're not into it. Don't care, couldn't care less. Goodbye. Et voilà pour ces petites choses sur care, et sur ce je vous dis à demain.